Россия президенин Владимир Владимирович Путин муус устарый сэттэ күнүнээҕи 249 нүөмэрдээх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ социальнай көмө туһунан ыйааҕар уонна бу ыйаахха эбии киллэрии ыам ыйын 11 күнүн 317 нүөмэрдээх ыйааҕар олоҕуран үс саастарыгар дылы кыра оҕолорго биэстии тыһыынча үс ыйга муус устар, ыам ыйа, бэс ыйга ыйдарга барыта холбоон 15 тыһыынча ийэ счетугар түһэрэ олоробут. Ол курдук биэһи Үөһээ Бүлүү улууһугар 863 ийэ счетугар барыта холбоон 13 мөлүйүөн 845 тыһыынча сууммалаах төлөбүр түстэ. Онтон үс саастарыттан 16 саастарыгар дылы бу ыйаах 317 нүөмэрдээх ыам ыйын 11 күнүттэн олоххо киирэн, 2004 сыл ыам ыйын 11 күнүттэн 2017 сыл бэс ыйын 30 күнүгэр дылы төрөөбүт оҕолорго биир бириэмэлээх 10 тыһыынча солкуобай төлөбүр төлөнө турар. Биһи улууска 2295 сайабылыанньа киирэн, 2233 положительное решение ылыллан, 4080 оҕоҕо барыта холбоон, 4 мөлүйүөн 800 тыһыынча төрөппүт счетугар түстэ. Ол гынан баран, биһиги улууска стат дааннайынан үһүттэн 16 лаһаастаах оҕо 4887 буолуохтаах этэ. Гынан билигин бу 700 кэриҥэ оҕо бу төлөбүрү билигин да ыла илик. Ол иһин бу төлөбүрү ыла илик төрөппүттэр эһиги балаҕан ыйын 30 күнүн аһарбаккаҕыт эрэ биһиэхэ хайбылыанньа киллэриэххитин наада. Заявлениеларгытын госуслуга через хуруйаҕыт эбэтэр биһиэхэ бэйэҕит предварительно запистанан бараҥҥыт кэлэҥҥит заявление суруйуоххутун наада. Биһи бу күннэргэ госуслугаҕа пароль восстановлениетыгар, подтверждениетыгар элбэх үлэни үлэлээтибит. Тыаҕа олорооччу ийэлэрбит кыайан телефоннаан кэлэн кыайан госуслугаҕа пароль ылбатаххытына биһиэхэ управлениеҕа телефоннаатаххытына биһи эһиэхэ көмөлөһөбүт. Аны бу төлөбүрдэри хайбылыанньа суруйарга болҕомтолоохтук сыһыаннаһыахха наада. Холобур, фамилия, имя, отчество, СНИЛС, паспортные данные, телефон, оҕоҕут аатын свидетельствотын олох чуоккайдык суруйуоххутун наада. Уонна хаамай биир бу түргэнник бу уон тыһыынчаҕыт түспэтэ диэн бааҥҥа баран баран бу уон тыһыынчаҕыт эһи чуоккутугар кыайан түспэккэ төннөн хаалар. Онно биһиги элбэх үлэни үлэлиибит. Ол курдук бааннар төннөрдөхтөрүнэ эһи счеккут хороҕор атын киһи счета буолан хаалар, эбэтэр буолана эһиги фамилиятын уларыппыт буоллаххытына урукку фамилиятынан сылдьар эмиэ буолар. Уонна БИК диэн эһиги ити банковскай данныйга эмиэ сыыһаҕыт. Онтон биһиэхэ билигин бу биһи улууспутугар 60 отказ киирбит буоллаҕына, бу туохтан отказ буолар диир буоллахпытына, ити курдук бу заявлениелар бары ЕГР ЗАГС диэн Единый государственный регистр записи актов гражданского состояния барыта бэрэбиэркэлэнэр. Бу оҕо свидетельствотэ бу дьиҥнээх тоһуохту диэн уонна ийэтэ аҕата дьиҥнээх дьиҥнээх быһаарыллар. Онно свидетельствотэ ошибкалаах буоллаҕына кыайан бу проверканы ааспат. Оччоҕо эмиэ эһиги заявлениеҕыт хороҕор отказка барар. Уонна заявлениеҕытын хаста да суруйаҕыт. Холобура, биир күҥҥэ иккилиитэ, үстүүтэ суруйбут буоллаххытына эмиэ кыайан биһи программабытыгар загрузкаламмат. Оччоҕо эмиэ биир эмиэ харгыстары көрсөҕүт эти заявление эти единовременные выплатаны ыларгытыгар. Учеттаргытыгар уонна ити этиллибитин курдук урукку фамилиялар сылдьар буоллахтарына бу төлөбүр төннөр. Ол иһин паспоргытыгар хайдах даҕаны хайдах урула сылдьар да оннук ааттаах заявление уһуруллуохтаах. Уонна ити эппитим, эппитим курдук кыайан интернета суох дьоннор эмиэ баар буолуохтарын сөп, приложение кыайан киирбэт буолуохтарын сөп. Оччоҕо биһиэхэ кэлэннэр, биһиэхэ телефонунан таҕыстахтарына биһи кинилэргэ үчүгэй быһаарабыт. Бу заявлениелар биһиэхэ электронно госуслуганнан эрэ киирэр буотахтар, кэлэннэр манна биһиэхэ клиентская службаҕа суруйаллар. Эбэтэр буола биһи манна гостевой компьютердаахпыт, манна кэлэн мааскалаах, перчаткалаах кэлэннэр кинилэр эмиэ заявление суруйуохтарын сөп. Биһи пенсионное управление хасыада тоҕустан киэһэ алтаҕа ааммыт аһаҕас, клиентскай службабыт аан аһаҕас, кинилэр телефоннарын нүөмэрэ 422 38. Онно эрийдэххитинэ туох бар боппуруостаргытын быһааттарыаххытын сөп.